Assalamualaikum abang neng cang cingponya babe semuanya. Ketemu lagi nih sama saya Randi 25 Anjay Tim. Bu. Dalam ini video, Aye bakal ngasih video tentang kosakata Betawi. Buat yang kagak tahu bahasa Betawi, bisa ngeliat di sini. Nanti ada artinya juga di bawah. Buat kalian semua yang mau ngeliat, jangan lupa buat like dulu and subscribe. Oke? Ayo hitung 3 detik. 1, 2, 3. Oke, makasih semuanya yang udah like sama subscribe. Oke, jangan pakai lama-lama dah. Nih, ayo kasih lihat videonya. Lah, tangan lu pengker gitu. Iya ini, Lu baru balik sekolah. Iya ini. Lah, gua masuk dulu. Lewat. Buset, kinari baru balik. Iya, saban hari emang gue balik jam segini. Gila, cuaca geringsang gini baru balik. Ya namanya juga sekolahan. Kan kalau sekolahan kan bikin kita pinter. Kayak gue ini. Gini, lu pinter. Nah iya. Goroh amat. Oh iya, lu kagak percaya amat. Bagian ah. Masih tuh muka ditekuk. Capek gue tadi nulis sekolahan panjang banget ke jalan tol. Kepala gue puyeng. Duit kagak gablek tinggal ceban. Nah, lu duit yang di bawah kasur, yang deket selipan bantal, duit apaan? Itu mah duit sial. Lah kok sial? Sial lu pakai tahu lagi. Gimana? Udah pada lihat kan? Ya itu ada sedikit kosakata Betawi yang aneh bisa. Semoga bisa bermanfaat buat semua orang. Kapan-kapan Aye bakal bikin video kayak gini lagi. Tapi jangan lupa buat like sama subscribe juga nih video. Oke, makasih. Bye bye.